Dogge to je ja, ha? Oto maj. Oton pala dona. Hoch mit dem Haus. Pass auf. Oh Gott. Ich sieh nix. Der staubt da so. Wo ist der? Der war da oben. Irgendwo. Weg das, das war er. Wo sind die Rebellen? Da drüben. So, mal, ein Kung-Fu-Meister. Oh Gott. Oh, das is gesehen. Die Weiber wollten mich totschlagen. Aber das ist misslungen, Freunde. Oh Gott. Ein Sniper, ha? Wo war der? Scheiße. Ehrlich gesagt kenn ich mich nimmer aus, wie's ausschaut. Keine Sau weiß wohin. Ja, muss ich jetzt da hinten, oder wie? Jetzt bin ich von da drüben gekommen, gell? Entschärft. Also wie gesagt, von da bin ich gekommen. Das heißt wahrscheinlich, ich muss irgendwie da hinten. Oder so. Da mal. Gar nichts, Kumpel. Und das war ein Kopfschuss. Schau dir mal das an. Ist das das Hauptquartier, ha? Es schaut zumindest danach aus, tät ich sagen. Ja, Feuer frei. Deckung. Sehr schön. Gar nichts, Kumpel, jetzt gib mir. Als unbesiegbarer Übersoldat. Weg das. Oh Gott. Auf jeden Fall hab ich's gestürmt, gell? Die Schweine, die. Da, was ist denn da los? Hab ich befürchtet. Da oben steht ein Übersoldat, ha? Weg das. Aber der kriegt ein blaues Wunder. Irgendwie. Ja gut, jetzt hat's mich zerlegt. Aber wir haben gespeichert, zeigt das. Scheiße. Vielleicht sollt ma laufen, ha? Glaub ich, gesünder. Den müssen wir anders erledigen. Na gut. Jetzt wird's ja richtig kompliziert, ha? Ja, das war's, ey. War also bisher eigentlich ein Spaziergang. Wird jetzt halt interessant. Dann mach ich's so, ha? Da mal speichern. Dieser Trottel trifft mich immer, gell? Na gut, das war's echt das. Aber jetzt bin ich ziemlich angeschlagen. Na gut, das war er jetzt. Un die Rebellen sin schun drinnen. Ja, wie kemmen die do eini, ha? Weg das. E paar Medikits. Ach, noch eins. Ja, her damit. Na gut. Alles durchgelohnt. Do hammer den großen Ballermann. Dann nemmen mer den do, ha? Mann, ich gscheiter. Wow, schön. Die komplette Gesundheit wiederhergestellt. Geil. Ja, wer is denn do der Gegner? Alter, bleib drin. Also, mei, sie steigen um un er steigt um. Hat er Granaten, ha? Bitteschön. Jawohl, ich sag das. Ach so, das juckt die gar nicht. Scheiße. Das heißt, ein Molly. Der hilft bestimmt, oder? Na gut. Ich würd mal sagen, wir haben alle erledigt, oder? Nein. Die behalte ich mir. Und etwas Munition. Warte mal. Wenn dann schon richtig. Und meine Kollegen sind, glaub ich, alle tot, ha? Also so wie immer. Ja, sag mal, bin ich noch nicht drin? Wahrscheinlich da nicht. Ja, wo geht denn da hin? Vernagelt. Ja, gut. Ja, und da? Dann den Sie da. Bleibst du liegen, ha? Leg nochmal. Ja, so, jetzt da, Vieh. Schaut fast so aus, ha? Ja, was is denn das alles? Ja, gut. Granaten. Nie verkehrt. Ah, da schau her. Das sind mal wieder die Rebellen. Alter, so geht das. Wehren Sie den Angriff ab. Das auch noch. Vielleicht hätte ich mal speichern sollen. Aber ich glaub, das geht schon. Zeig das. Halb so tragisch. Was tut denn hier? Hier knallt's. Oh Gott. Schnell raus hier. Bist du wahnsinnig? Warum sprengt ihr die Mauer? Wir hätten auch die Tür nehmen können. Du blöde Sau. Weg damit. Jetzt kommt nämlich der Call. Ach so. Jetzt bin ich grad auf der anderen Seite. Ja, so mal. Wir hätten genauso gut da durchgehen können, sag das. Die kaputte Tür war kein Problem gewesen. Eigentlich. Oh, Freunde. Was hat's denn? Einen Flammenwerfer. Ja, brauch ich den? Ich hab ja im Moment als Special-Waffe den Panzerschreck. Aber wenn ich mich recht erinnert, gibt's bald wieder einen Bossfight. Und da glaub ich, brauch ich eher den Panzerschreck. Da obe, ha? Komm schon. Ach so. Moment. Mache mer so. Weg das. Okay, Buam. Wie schaut's denn aus? Muni. Und der möchte wahrscheinlich, dass ich da mitgeh. Bin ich draußen? Du, der da. Was tut der? Der soll da rein, ha? Der muss ja grad was sagen, gell? Wie duck ich mich nochmal? Ach so, natürlich. Weg das. Was ist das? Eine Granate, schön. Eine Flasche. Geil, oder? Das sind die Special-Effekte. Er winkt dauernd. Ja, bist du deppert? Ja, und jetzt?